salamat. Buhat nga. Hindi nga makakalimutan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Red Pogi, happy birthday ha. Happy birthday sa iyo po. Sana ay maray pang buhay. Happy birthday. Sa ulitin. Ay naman. Smart. Grace Bong Pugi, Tres, happy birthday. Salamat sa pa-blowout mo. Sana gano'n sabi nga kanta, happy birthday ulit. Happy birthday. Happy birthday ulit. Happy birthday! Happy birthday! Gusto ni? Happy birthday, Tres Pogi. At maraming salamat sa merienda. See you in next year. Okay. Kanta muna kayo. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday ulit. Happy birthday sa iyo po. Sana ay maray pang buhay. Happy birthday. Sa ulitin. So ayan, kumakain na sila mga katresko. Si ano, pansit niya ano? Bigyan mo nga yun. Bigay ko muna. Ayun yan ako, bigyan mo. Sorry. Ano pa? Anak niya. Hindi, ando na. Yung Tres, anak niya, no? Ando na. Yung anak niya ano, nito si ano? So ayan, Tris Rodrigo Itong, once again, happy birthday sa iyo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Salamat sa pa-snack mo sa amin. Itong pakain na ito. Salamat. Once again, happy birthday sa iyo.